mga idol. Ni Idol Jamaica Pastor, pagsubin tayo sa Nicolas MDRRMO Ken Venvi Corp nang iwayat apo iti blood donation drive para iti may kado pulo ketalong anibersaryo da. At to'y man, ti report ni Idol Jamaica Pastor. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakitinulong ti San Nicolas Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office iti Mariano Marcos Memorial Hospital Blood Bank para iti maysa nga aktibidad a blood donation drive. Daytoy nga aktibidad ket paset ti maikadwapulo-3 nga anniversary celebration ti Venvi Agro-Industrial Ventures Corporation. Adu dagiti nagboluntaryo a nagdonar tapno matulungan a mapagtalinaed ti adu a supply ti dara. Dakkel atulong daytoy nangruna iti panawen ti emerhensya ken medical a panagkasapulan. Nagkaykaysa iti daytoy nga okasyon ti lokal a gobyerno, dagiti institusyon ti salunat ken ti pribado a sektor. Para ti IFM News, Idol Jamaica Pastor, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.